26 WGA ndilanda ghetto ine ndifana nyasidwa okay makosana mandipasa manokulila pachinena kumonyesa ni mabazo kumana ndikehena uyu dressing ya drop pantu amaseni ukoneka za upei afiki ndiwe je kukunyesa ni masuka fana kandika blotu zoyimba ndine champion kumana ndi magoto souleza bamaiki mwanayo ndikamfiti kuti kumana nazo kama lelo uliwe kukuja ku mic pato sati kumikosi ukulimba na ndifumu ine ndi inkosi kukuchola so sana kukuchola so kosi wachepa mubwela tatu ngati tundi migosi mabaza kosa kukoma ngati ndi mandimu ukanakhala bakwe zino uli wa timu sukuimba poti ziti ulibe simu usiteso style mwina so usinte simu zopa Saso yakatero masika ndikatome ndikupulisa kampaka kafana ndikachome kukujela steni yako road kandi mwana kabali bani nishata mani haine sina kule wasika za PG panga za tafa kubwela funa kwamba kuda kupange kafa pamena ntungini yako kuno sakulava ukulimba na ndolimbika ngati ndizava zokuti sumata fazisodu inamva ndeba nobo ndikuja ngatidi ndi magwafa uzifusa anzako ziwauza na lafa akalimbana nane vanobwenano anafa wamva Zama skill ndikakamba usazifile ufulu kukukwesa pamaiki mwina mutengane gulu kusoyimba ndila papa level ya kwambizo mwana iyi wachepa mwina fundika tanizo mwana wanichepela uyu akabala kachikena ndikuja mwana iyi mwina make sama trainer ife ndiyo kwiya papa level uli kusana kwanga soba uli kupaki ukuzipopa mwina fuko wa falabaki ukulimbana ndi twisiteno wa makiki kukuja iweyo apa ukaja swako chiki panga ndiwo wona kwa mbili ngati ndi stiki panopo kungonesa lilime ni pangaliki ukudwala pa maiki panga ulisiki tona zomo kupango kala ngati nkadiki indi skill ya tight wangufana mala white mwana ubompesa uyu mwana iyi wachepa munandibwe sawe amwene kodi mumapekesa tona nisimu kuimba apa mukungo sogosa nde mabaza anga painu akungodekesa ineyo panopodunda mene ndikubebesa kodi rizidi zomwe ndukamba sikumvesesa komano panga mishaniwo yo malegedesa ndeni ndani kunjago ameneno wakubwelesa akanakuuza taona wakupesa maskill ndi nyanja utakuona mashaki kupulisa babidi wakumana ndi ilaki mwana iyi wachepa munandipasa kampwepa kuimba samata mwina marketing tena anawa makala makajaso zivola wizani kayano ni ndrana mena makuna mizani tona na mene panopo mukungo bweleza nde panopo maiki baso mukungo gwedeza simu kuta mukala ngati mukupunzira nde panopo mayala umfuniko pisira ukungo toka trash apa kundipisira chifukwa jana papo kusoka zobusa bisira style yako ya jada style yaka chaso mwana wachepa uyu sanga menye taso munali kutali makumana ndi tuta zoimba imbasi ine ndi mata kukucha mabidi bombo kukukunta mwamaliza sina malize kuimba ni maimba mwana iyi wachepa uyu samata munduze mukamaliza mwamaliza nduze ndi wewe ndikusende nino bombo plan okay hakuti azoba apapa ndizota amaliza ngati ndi wizilo iwo wamaliza nde kwena kwafuna kukangaganiza anzawa nabwela panopo amawaganiza angogwira manja pango funikila dola kapena mwina mwakachita kukutola ukamati iwe kodi iwe ndigontola kapena mwina mwakapapa ufuna zingokobola mwana ndi silu papiti ango pala wakumana nikaidi zako ndinya pala zoimba zindi mata sinachite kupuzila mubwelele kwanu kumene amba kuuzila yo bombo clan ndete ngani lokondesa iru muzibita akutukwana zako zatikwana ukuyankhula zinthu sotuza chibwana ukungoyimba zopusa ngati ndikamwana iwe ndine panopo mamani situmvana ndenofukwa chanu kumani nditukwanano panopo ndiweyo panopano situmvano ukhala ngati mwana iwe unakula ndi mwano uzipe mphera ukakumane ndazimayamvano ukuchulusa pokoso papiti ukajedwa mwana iwe wachepa paona ni wajedwa bombo clan